Rud éagsúil aniu ba me alert liv mi ealar na podchraoltaí ceoil is fearr atá fáil an idirlín. Song Exploder bín ceoltóirí mór le rá an podchraol a chaint faoin próséis taobh den na heran is cáiliúla atá acu. So cloiseann tú an chéad demo, cloiseann tú an guitar na éonar, na drumia dúsáin siad, agus bín leathanaigh Christine and the Queens, James Vincent McMurrow, MGMT, agus bín ceann nua gachéin teachta nach mór. All songs considered NPR sa Stát Aontaithe, seo ceann le na hipsters fad. Bín ceol nua cloiseann tú ceol nachhfuil cloiste go an átar bit eile agus de ná bín an ceol thar fad. So má tá ceol nua webh na moltaí ceol bíú go mór éisteach lumsa nu éis le all songs considered. Rud an éagsúil inis agus tarlíonn sé go minic le podchraoltaí tá sreabh denta ag na haistóirí Adam Scott agus Scott Akerman an tedlatá ná RU talking REM. Seo mi ealar an grúpa ceol REM agus gach seachtain bíonn siad play album nu Ireland a cuid REM. Rinne sreabh mi ealar U2 cumá. So is ook mátá tógla REM éis leis fiú mána bhfuil tá sé tharbh granmhar agus an Bertacure House. And the rider is seo Podchraoladh leis an Commodore ceol Ross Golan. Síonn sé síos le ceoltóirí éagsúil a gachéin teachtain agus leann siad stocha go honrach agus go páirsanta faoin ceol atá scríofa acu. Aglah ionach le Dan Wilson fearr bhí ag grúpa ceol dar bhanam semisonic ach inis bíonn sé ag scríomh Éireann le leithéidí Adele bíú go mór éisteach leis na agrán sin. Is tócha an Podchraoladh is ansalm, is fearlam ná soundtracking le Iad Bowman. Síonn síos le léireathirí scanán, stúrathirí scanán agus aistóirí agus bíonn siad ag leirt faoin na fuaimrianta is fearr. Agus bíon an ceol ionach gachéin seachtain agus bíon meascán ionach de aana ar an chlár cumá. Stocha an tagán is fearlam ná Paddy Considine an mó cainte le Iad Bowman bíú go mór éisteach leis an ceann sin. Ceart go leor cóirde bin an tolas ar fad atá gomdaobh mi ar podchraoltaí ceol dar nóí mata ein moltaí a gcuibh fág teacht híos an sin agus ba mise arás libh ar Bloc go háan lua le níos mó moltaí ceol. Slán go fóg.